simbolo sa bungahon o ligon nga kasaysayan sa Moncayo. Sama sa usa ka kalaw nga taas ang lupad ug klaro ang panlantaw sa iyang kagikan. Ang paglambong sab sa Moncayo gihulma sa taas nga panahon ug adunay klarong direksyon paingon sa kalambuan. Isip pag-ila nga ang atong kalambuan mo resulta sa atong pagtinabangay. Atong gilunsad ang gawad kalaw. Kini usa ka pasidumog sa matag individual, grupo o organisasyon na nahimong mahilungdanong kabahin sa atong pag-asenso isip usa ka nagkahiusang komunidad. Tungod niini na kalibutan, mapaabot sa atong lokal na panggamhanan ang pagpasalamat sa dedikasyon, sakripisyo, ug paningkamot sa atong mga residente kinsa mo'y naniguro mamulungtad ang atong kahimuhaan kauban ng pagpanalipod sa atong kagikan nga ginanton natong bahandi sa atong lungsod. Karong tuiga, laing grupo na sab sa atong katawhan ang atong pasidunggan. Laing istorya na sab sa pagpaningkamot ang atong masaksihan. Laing individual na sab ang atong ilhon, paghilangan ng mabayaran sa pila nga kantidad. Apan siguradong mahimong kabahin sa taas, mabulokon o magarbuho natong kultura. Magpabiling kitang taas ang pangandoy, klaro ang direksyon, ug dili malingaw padulong sa